Hujan deras disertai angin kencang merobohkan puluhan rumah dan menumbangkan pohon di sejumlah wilayah Cirebon Minggu sore. Akibat musibah tersebut, satu orang warga meninggal dunia, diduga akibat tertimpa reruntuhan bangunan. Angin puting beliung ini melanda wilayah Pantura, Kecamatan Losari, Kabupaten Cirebon. Selain membuat warga panik, angin kencang juga merusak baliho yang terpasang di jalan bypass Pantura. Tak hanya itu, angin kencang juga merusak bagian atap rumah dan sejumlah pohon tumbang. Tak hanya di Kecamatan Losari, hujan disertai angin kencang juga terjadi di sejumlah desa wilayah Kabupaten Cirebon. Satu orang meninggal dunia akibat tertimpa reruntuhan toko material. Peristiwa ini berawal saat korban yang berprofesi sebagai kurir antar paket sedang berteduh, namun nahas korban tertimpa bangunan yang roboh. Korban ini asalnya dari Kejuben, dia pegawai kurir yang berteduh pada saat hujan, berteduh di toko materialnya Haji Mus di Purbawinangun. Nah, pada saat itu rumah ambruk. Luka apa itu, Pak? Ringan atau berat? Meninggal dunia. Angin puting beliung juga menyebabkan sejumlah wilayah di Cirebon alami pemadaman listrik. Petugas BPBD Kabupaten Cirebon juga masih melakukan pendataan dampak dari musibah tersebut. Dari Cirebon, Toy Iskandar, iNews melaporkan.